11. الدرس السادس شستة أوراق. هذا دروي عامين. هذا إيتا بولدر إيتا هذه إيتا جنسكي ردو إيتا هذه يقوين ستيم هذه مرسل كرينيش 33. هذا ابن حامد إيتا سن حامد. وهذه بنت ياسر إيتا دوتش ياسر بنت يعيو دوتش بولدو يعبولدو. ابن حامد جالس سن حامد سديت. وبنت ياسر واقفة دوتش ياسر استيت. واقف درقوي استياش واقفة دوقع إتيع إتون تتو إتا مربوطة دوقس إز جنسكي رود خلوش توندويس كروتشي تا مربوطة دو جنسكي رود خلوش. Например, Джамилун красивый богду, Джамиля тун ача красивая я богду. Женский род холит тиада туфто тун. Цундер ва женский роду бинту ясирин вакифа тун цундер дуис. من هذه кто это? هذه أخت المهندس. Это сестра инженера. أخت сестра. أهي أيضا مهندسة. أنا тоже инженер. أيضا тоже بولو тоже также مهندس инженер وروي مهندسة уже инженер ка زودوك уже инженер زود. لا нет هي طبيبة. нет أنا врач طبيب врач طبيبة врач женского рода. سيارة من هذه? машина кого это буквально? чья это машина буквально? هذه سيارة المدير. это машина директора. ما هذه? что это? هذه مكواة. هذه مكواة. это утюг. مكواة утюг. لمن هذه? чье это? يلا. هذه لخالد. это خالد. لخالد. то есть ли принадлежность гоич частицу это туш. То есть представь юг алга это туш. Ли Халидин значит Халиди юбок дуки ли татуахуа алга. Ли Халидин аля Халиди юбок дуки с Халида. Тиа ли дадаж. Конце слова ли Халидин инна кончани халиезвой. Ли Халидин ача Халиди ю. Хархейн Халиди юбок дукис. الدراجة أنس هذه. велосипед أنس это. أنس велосипед يربح. دراجة велосипед. لا нет هذه دراجة عمار. нет это велосипед عمار. هذه جديدة. этот новый. كل جديدة دراجة تيع دول женский род цундер دراجة جديدة غلطش. ودراجة أنس قديمة. велосипед أنس старый. هذه ساعة علي. это часы علي. هي جميلة جدا. أني красивые очень. جدا очень بولدو. جدا очень. هذه ملعقة وهذه قدر. это ложка это кастрюля или кувшин. الملعقة في القدر. ложка в кастрюле. в кастрюле. هذه بقرة الفلاح. это корова земледельца или крестьянина. فلاح يوق земледелец образ. هذا أنف وهذا فم. это нос это рот. هذه أذن وهذه عين. это ухо это глаз. исключение شوش. وهذه يد وهذه رجل тоже. это рука это нога. Так. То, что он, Мурат, есть текст.